Ҫӗнӗ пӳрт вырӑнне хуняма килӗ. Сӗнтӗрвӑрринче пурӑнакан Алина Самсонова юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли федераци программипе илмелли хваттер хуҫи пулаймасть. Тӗрлӗ инстанцире тӗрӗслӗх тупайман хыҫҫӑн вӑл хӑйӗн нуши пирки пирӗн телерадиокомпанине пӗлтерчӗ. Кӑткӑс лару-тӑрӑва Леонид Петров корреспондент вырӑна ҫитсе уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ. Ҫак вырӑнта унччен Лазо урамӗнчи 65-мӗш ҫурт пулнӑ. Икӗ хутлӑ ҫуртра 29 ҫемье пурӑннӑ. Юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли федераци программипе килӗшӳллӗн 2015-мӗш ҫулта ҫакӑнта пурӑнакансене хӑтлӑ хваттерсем панӑ. Анчах та пӗр ҫынна вӑл лекмен. Алина Константиновна халӗ те хӑйне валли кӗтес тупайман-ха. Чи тӗлӗнмелли, ҫурта ҫулталӑк каялла пӑснӑ пулин те Алина Константиновна пропискӑпа халӗ те кунта шутланать. Тахҫан кунта пурнӑҫ вӗресе тӑни ҫинчен халӗ ҫуртӑн никӗсӗ тата унта та кунта йӑваланса выртакан ӑпӑр-тапӑр кӑна аса илтерет. Алина Самсонова ку адреспа 1996 ҫултан учительте ӗҫлеме пуҫласан пурӑнма тытӑннӑ. Пӳлӗмпе муниципалитет тивӗҫтернӗ. Вӗрентекен халӗ те унчченхи 24-мӗш хваттерӗн хуҫи пулнине паспортри пичечӗ ҫирӗплетет. Ҫурта ҫирӗмӗш ӗмӗр варринче хӑпартнӑ. 2011 ҫулта ӑна юхӑннӑ тесе йышӑннӑ. Федераци программипе Ломоносов урамӗнче ҫӗнӗ ҫурт хӑпартсан хула администрацийӗ Алина Самсоновӑна унти вунпиллӗкмӗш хваттере куҫма сӗннӗ. Сӗнтӗрвӑрринчи хула поселенинче юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫмалли федераци программи ӑнӑҫлӑ ӗҫлет тесе шутлатӑп. Виҫҫӗмӗш этаппа илсессӗн ҫак пирӗн хула поселенинче 62 ҫемье куҫнӑ. Вӗсем пӗтӗмпех хӑтлӑ та хитре, лайӑх, ӑшӑ хваттерсенче пурӑнаҫҫӗ. Самсонова Алина Константиновна эпир хула, хула администрацийӗ ҫак Сӗнтӗрвӑрри хулинчех хваттер панӑ. Ӑна ҫав хваттер кирлӗ мар тесе заявлени ҫырса парать. Кунта мӗншӗн тесен хваттерӗ питӗ пӗчӗккӗ. Ман 12 тулли те 80-мӗш тӑваткал метр пулнӑ. Кунта пурӑнмалли комнат пӳлӗме сакӑр тӑваткал метр кӑна. Ҫавӑн пирки кухня ҫуккӑ кунта. Прихожийӗнче, алӑк хыҫӗнче электрический плита ларать. Электричествӑллӑ плита. Ҫавӑнтанах алӑкӗ уҫӑлать туалета. Унта диванпа сӗтелсӗр пуҫне ним те вырнаҫмасть. А ҫыннӑн вӗт пурӑнас пулать унта. Хула администрацийӗ хӗрарӑма суд урлӑ куҫарма хӑтланнӑ. Анчах та ӗҫ ӑнман. Ҫурт-йӗр нормисене пӑснӑран саккун Алина Самсонова майлӑ пулнӑ. Суд хӗрарӑма ҫителӗклӗ тӑваткал метрсем уйӑрмалли ҫинчен йышӑну тунӑ. Ҫавӑнпа та хула администрацийӗ ӑна тепӗр хваттер Лазо урамӗпе 82-мӗш ҫуртра тепӗр хваттер пама килӗшет. Виҫӗ кун, виҫӗ кун иртсессӗн Самсонова Алина Константиновна ҫав хваттертен каллех килӗшменнипе заявлени ҫырса парать. Мӗншӗн ку хутӗнче те килӗшменнине пӗлес тесе эпир Алина Самсоновӑпа Лазо урамӗнчи 82-мӗш ҫурта ҫул тытрӑмӑр. Кунта пурӑнакансен те нуши ҫителӗклӗ иккен. Кивелнӗ ҫуртра шыв пӑрӑхӗсем юхаҫҫӗ. Ҫынсене ҫавӑн пекех канализаци ыйтӑвӗ канӑҫ памасть. 311-мӗш хваттере кӗрсен вара унта пурӑнмалли майсем пулманни тӳрех курӑнчӗ. Алӑкӗ те хупӑнмасть, свет та ҫуккӑ, туалетра унитаз ӗҫлемест, апат хатӗрлемелли плитасем ҫук. Хытӑ ҫумӑр ҫунӑ чухне кантӑк рамисем ҫӗрсе кайнӑ пирки шыв сӑрхӑнать. Килӗшместӗп эпӗ ҫакӑ тӗрӗсмарлӑхпа. Мӗншӗн тесен ҫынна пӗр авариллӗ ҫуртран тепӗр авариллӗ ҫурта куҫарма нимле право та ҫук тесе шутлатӑп. Хальлӗхе хӗрарӑм ҫемйипе хунямӑшӗ патӗнче тӗпленнӗ. Вӗсене уйрӑм кӗтес уйӑрма хулара пушӑ хваттер пулманни чарса тӑрать. Ҫавӑнпа суд йышӑнӑвне хӑҫан пурнӑҫласси хальлӗхе паллӑ мар. Алина Самсонован ҫурт-йӗр ыйтӑвне уҫӑмлатассипе Сӗнтӗрвӑрри тата район влаҫӗсем пӗрле шухӑшлама шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.